O sea, una vez me regalaron una bicicleta y en eso Marita, que yo estaba siempre enamoradísima de Marita, con un cacho de bicicleta, pero impresionante. Y entonces, tú sabes, ña, yo me molesté, me busqué un par de patines. Marita me mira, sale corriendo, se consigue unos patines de esos Blade que ya no había. Y ella, ña. Mira, me molesté tanto, me bajé el chorcito y le enseñé. Le dije, mira a ver si tú tienes uno igual que este. A los 2 minutos venía, ña. Le digo, ¿qué? ¿Tú tienes uno igual que el mío? Dice, no. Pero dice mi mamá que con uno como este puedo tener 10 como ese. Oye, qué bárbaro. ¿Cómo le estás pasando? Pura pero entendido. Pura pero encendida.